Бу Дьокуускай куорат Объездной шоссетыгар Базовай переулок олохтоохторо бэйэлэрэ бэйэлэригэр тэриммит бөх тоҕор сирдэрэ, эргиччи чааһынай дьиэ тэрилтэ. Инспектор тута аахта толорор, аны бу кэннэ кини үлэтэ, учаастак хаһаайынын көрдөөһүн. Ким барахпытын сатаан баһарар кыах суох буоллаҕына, именно земельный учаастак хаһаайынын көрдүүбүт. Именно учаастак хаһаайына бу именно бу учаастак хаһаайына суох, собственнига суох буоллаҕына, непосредственно уже куоракка предписание бэриллэр бу бэйэтин территориятын хомуйдун диэн. Манна үксэ строительнай бөх, хас эмэ сылы быһа кутуллар мусор бэл диэтэр кытаанах кырыс буолбут. Инспектор тута билэр. Сибиэһэй, күн бэҕэһээҥҥи кутуулар да бааллар. Онон манастахха сокуону кэһэн тулалыыр эйгэни буортулааччылары миэрэҕэ тардыахха сөп. Холобур дьоннор биһигини булуохтара суоҕа диэн бөхтөрүн быраҕан баран баран хаалаллар. Ол оннук буолбатах. Биһигин биир булабыт уонна ыраастатабыт, штрафтыыбыт. Хаарбыт анныттан иҥин арааһынай бөхпүт-сыыспыт, эриэккэспит тахсар кэмэ хомойуох иһин суол устатын тухары араас иэннээх бөх тоҕор сир оҥоһуллубут. Ордук куорат кытыы сирдэрэ свалкаҕа кубулуйаллар. Объездной шоссе Базовай переулогар бу маннык бөх сытар сирин омуннаабакка эттэххэ хас харда аайы көрүөххэ сөп. Бу холобур биһиги кэлэн турабыт айан суолун кытыыта манна кыра бытовойтан саҕалаан улахан диваныгар кытары тиийэн сытар. Бэрэбиэркэ үөһэ бэрэбиэркэ, бу да тохтоппот. Эмиэ да ботуччу ыстыраап ол эрэн ыраас буолуу син биир кыаллыбат. Даҕатан эттэххэ, ыстыраап чааһынай сирэйгэ 2000, тэрилтэҕэ 205 тыһыынчаҕа тиийэр. Алексей Сидорович, холобур, бу эһиги государственный инспектор буоларгыт быһыытынан, айылҕа харыстабылыгар үлэлэһэр киһи буоларгыт быһыытынан, ити этэн аһардыгыт, ыстыраап суумата чааһынай сирэйгэ 1-2 тыһыынча диэн, онтон холобур ити улахан тэрилтэлэргэ 205 тыһыынча диэн да? Аха. Ити төһө элбэҕэй? Ити холобура, ити ыстыраап тугу эмит быһаарар дуу? Оттон тэрилтэлэргэ 100 тыһыынчаттан 250 тыһыынча дылы, ол иһин улахан сумма, тэрилтэлэр иһин онтон куттаналлар. Онтон биллэн дьон, чааһынай дьон буоллаҕына 1 тыһыынча, 2 тыһыынча дылы буолар. Онтон сорохтон үксэ дьон улаханнык куттаммат. Онон иккистээн, үһүстээн ону бу статьянан нарушение оҥороллорун куттамматтар. Хонтуруол төгүрүк сыл ыытыллар. Ол курдук бу сыл бастакы кварталын ылар буоллахха, 156 бэрэбиэркэ оҥоһуллубут, 1 мөлүйүөн 300 суумалаах ыстыраап олохтоммут. Руслана Максимова, Иван Максимов, Вести.